maiphu lo, alangliphan nangtum chini-iklo, kadokave sitame alangli men ta nangtum chini jethotlo, lasi alangli keso penang ajir dinglo, laso pen ajoksi penang adim lo mane itum kamjam sitame itum klem pon long-o-edetlo, sitame nangtum aphan ning chethelo, nangtum kadokave pen nangcherap nangchetudun pen, itum KKCA asong achethe kepadingji aphansi itum ning chethelo lapen tovar cholanglo. Non kevangji 16 September 2019 abang nangtum un-an ardi nangpidunji aphansi neli nangtum aphan choningri-iklo, rong kurusar lapen rong asar. Nangtum mekar methur do-an sitame nangpachetongdunpetji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Lasi lapu president pen sitame lamthe isi hini nangtum athengno thanponpo. Kardom, ahoklo nelitum kedamtang 18 aningkan 16 September amahang patheponlo. Sitame ilitum aron barim ke thedung tema, sitame laso ke Clement Mengtong un-e. Tame labangso aron barim kethirpon kelongji aphan, ilitum adhorom kethirpon kelongji aphan akam chingvai sai ponbomlo. Kadokave kethe keding atum sitame nangrapdunji pu alam ke nangchepudunlo, sitame non ko nelitum ta tong un-edet amatsi video pen laso kadokave aphan ta choningrilo. Non la 16 September amahang kethek arni ke nangchetongdunji aphan, lasi non nelitum neli amat ta chon malom arve kejang ahut chongkoi dun amatsi neli vam along sudak amatsi dak un-edetlang. Tame non nembomlo, lamo 16 September along abangke asapso sita amahang kethek arni chetongpetji aphansi nanglitum aphan choningrilo. Lapen ilitum karkli kaphejo arnam kardom, kosonsi kardom nangji ma, laso kachethan chimum ke la kurusar atum pensi chinipo. Lasi kurusar atum le chingrumpetlo pulote ilitum adhorom tangtang tingji alam ave. Lasi kadokave kurusar atum aphan, rong asar atum aphan choningrilo. La ilitum aron barim pen apethik kelongji aphan, keklem pon thekji arnam aphan kachoningri pen karkli kaphejo pon thekji aphansi neli ahin pen ta ningthe ponlo. Athema ilitum karkli kaphejo mate arnam aphan kacho-ardom, ilitum ajahak mate kurusar punoi, rong asar punoi, ilitum la kecho kecho pen alam asapso dochet ason chetheklong.